الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mudah-mudahan dengan pembacaan surah Al-Fatihah tadi yang dipimpin langsung oleh Yang Mulia Al-Habib Usman, mudah-mudahan acara kita pada sore hari ini berjalan dengan baik dan lancar. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, kita masuki acara yang kedua, yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Untuk ini dimintakan kepada anak anda Fadlan untuk membacakannya. Waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. كزرع
أخرج شطعه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim yang dibacakan oleh anak muda Padlan. Terima kasih kepada anak Padlan yang telah membacakan ayat suci Al-Quranul Karim tadi. Mudah-mudahan dia yang membacakan dan kita yang mendengarkan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian acara selanjutnya yaitu acara inti pada hari ini, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh yang mulia guru kita, Guru Muhammad Yanur dari Kalua, dan kita berikan waktu sepenuhnya kepada beliau, terserah beliau sekuat-kuatnya. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan, dan dimohon kalau bisa beliau berdiri di belakang untuk melihat jalan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terlebih khusus yang berhadir di tengah-tengah kita, ada Al-Habib Yusuf Balghais, ada Al-Habib Uthman Ba'bud. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, para asatid, para tokoh-tokoh, tutuha-tutuha masyarakat, para pejabat pemerintah yang ulun hormati, hadirin hadirat yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan barataan yang hadir hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah, dengan karunia-Nya, dan tentunya tidak lepas daripada sebab keberkahan Nabi Muhammad SAW, hari ini kita ditakdirkan Allah, kita dikumpulkannya di musalla yang mulia ini untuk mengingat orang yang mulia, sosok insanul kamil, manusia yang tidak ada celah, manusia yang tidak ada aib, manusia yang diciptakan oleh Allah seakan-akan penciptaannya itu bahasa kita Nabi Marikues sorangan, seakan-akan kayak itu. Kadada lalu Nabi itu bisi aib, bisi kekurangan, kadada. Seakan-akan Nabi bakal hendak sendiri, aku nih muha kayak ini, hidungku kayak ini, mataku kayak ini, awakku kayak ini, seakan-akan kayak itu. Saking kadada celahnya, kadada aibnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita peringati pada saat ini. Rasulullah memang dijadikan oleh Allah dari jenis manusia, tapi sidin kada kayak manusia lainnya. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia tapi kada kayak manusia. Ibarat batu, Nabi kita batu yakut, manusia nang lain batu kerikil. Mun batu yakut tuh seigi gen larang harganya, apalagi barasih kenal pulang berapa kerat batunya larang tuh. Amun batu kerikil tuh handauran tengah timbuk dan hendaknya mengambil nya kada berharga bang. Nah itu tuh ibarat tuh Rasulullah kayak yakut, kita nang kayak batu biasa. Mau wae batu biasa tuh berharga, mun satrak tuh gini murah harganya dibanding yakut sebiji berjuta-juta. Itu satrak paling 800 sampai sejuta harganya. Han jauh. Itulah perumpamaan antara Nabi Muhammad dengan kita-kita barataan. Nah, keistimewaan Nabi, kesempurnaan Nabi, kemuliaan Nabi, ketinggian pangkat Nabi itu tidak akan pernah ada sesiapapun yang bisa menandinginya. Mulai zaman dulu kala sampai kapan saja tidak akan pernah ada yang bisa menandingi kehebatan, kesempurnaan baginda Nabi Muhammad SAW. Maka disebutkan oleh Sayyiduna Al-Imam Asy-Syaikh Ibnu Hajar Al-Haytami radhiyallahu an, seorang ulama besar
Ibn Hajar Al-Haytami ini termasuk ahli fikih beliau lah. Ibn Hajar Al-Haytami ini hidupnya sejaman dengan Imam Romli. Jadi kalau di fikih itu biasanya kita tatamu pendapat, ada pendapat Ibnu Hajar, ada pendapat Imam Romli. Tapi ulama kita, apalagi ulama-ulama Hadramaut, itu lebih condong kepada Imam Ibnu Hajar. Kenapa? Karena Imam Ibnu Hajar ini orangnya super wara. Beda dengan Imam Romli. Nah, Imam Romli itu warok juga, cuman mun berhitung-hitungan kelas masih lebih tinggi waroknya Ibnu Hajar ketimbang Imam Romli. Kalau tidak khilaf ceritanya kayak itu. Ibnu Hajar ini alim, warok, seadanya hidupnya, miskin lah bahasa kita. Ada Imam Romli, wah ini alim tapi sugih. Imam Romli itu kalau sudah jalan itu pengawalnya, wah mengawal di muka. Kalau Imam Ibnu Hajar berjalan tidak ada mengawal. Jadi sugih, Imam Romli itu sugih benar. Nah suatu saat bini Sidin kan melihat atau mendengar kabar bahwa keluarga Imam Romli ini rekreasi lah bahasanya kita ini kan. Jadi jar bini Ibnu Hajar tuh bapak mau nyamannya orang tuh kawan pian lah pak, jadi tuan guru sugih Sidin nyaman berjalanan ke situ kamare. Seorang ini seumur hidup disuah dibawa kemana-mana. Nah pemun laki nasib kada tapi nang kayak orang kan. Oh jadi Imam Ibnu Hajar ikam hendak sama kayak itu kah? Ikam bahari memilih aku ini karena apa gerang? Bujur ya ulun tuh cinta tulus lawan pian. Kada ada dustanya, pang cuma ulun nih manusia bapaknya hendak juga dibawa bertamasya. Wah, ayo aja Ibnu Hajar kan menikam hendak juga dicabuk Sidin banyu sumur, bah dicabuk, angkat segayung jadi amas. Segayungan banyu hibak tadi berubah jadi amas. Nah ikam lihat ya, jika aku hendak sugih jadi Ibnu Hajar, hari-hari ku cibuk banyu amas terus. Jika aku hendak sugih, wah banyak. Jika mulai dahulu pian cibuk banyu, nyaman jadi amas, nyaman kita sugih. Aku kada hendak jadi Ibnu Hajar. Jika aku hendak sugih sudah sugih, aku nak kada hendak. Nih jangan dibuang abahnya lah. Amas ini kita simpan nih aja. Oh jadi Ibnu Hajar, ambil pian bila wane. Ku ceraikan wah ini juga. Pilih amas kan milih aku kah? Dilema biniannya deh. Ini di antara dua pilihan yang menyakitkan. Milih pak. Toh. Pilih amas laki hilang, pilih laki amas hilang. Menaware mun saparo gayung pa ya pak? Jangan saparo aja laki, sajanggut hundang ikam ambil amas itu kuceraikan wahidi juga. Dunia akhirat aku gak ada tahu urusan lagi. Tentukan pilihanmu dari sekarang. Aku kah amas kah? Nyambini orang solehah, jar nyambini ulun milih pian aja. Biar hidup seadanya, yang penting bersama pian dari dunia sampai ke surga. Tuh binian bahari. Binian wahini bang, kada harapan. Mun binian wahini hadapakan amas wan sagayong wan laki. Pilih nah, jar nyambini jawabannya. Amas ku pilih, pian ku pilih juga. Pasti kayak itu jawabannya. Pilih antara dua, suruh aja milih antara dua. Kikira aja pak, kikira. Kayaknya hakun membuang laki daripada membuang amas. Bo, kira-kira bujur kah bo? Ada harapan waning jawab. Ini jawaban yang menyakitkan kan pian. Nah, kayak itu. Amun ulun jadi bibine dihadapkan dengan emas dan laki nambah karamat kayak itu, jelas ulun milih laki nambah karamat. Amas tuh ya apa hendak gempeng, amun laki sakte ha. Nah kayak itu orang. Ya Allah. Tumun bibini pintar kayak itu orang. Nah, Imam Ibnu Hajar ada menulis kitab namanya Ni'matul Kubra 'alal Alam.
Di situ Sidin menjelaskan macam-macam. Di antaranya beliau berbicara faslun fi mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Pasal pada membicarakan mukjizatnya Nabi. Wa mimma ikhtassa bihi sallallahu alaihi wasallam, sebagian daripada apa-apa yang diistimewakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna mu'jizatihi mustamirratun ila yaumil qiyamati, bahwasanya mukjizat Nabi itu berkesinambungan, artinya jalan terus. Mukjizat Nabi itu ada terus ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Wa mu'jizatu sairil anbiya'i alaihimussalamu inqaradat liwaqtiha falam yabqa minha illa khabaruha. Dan mukjizat-mukjizat para nabi-nabi yang lain itu terputus pada waktu tertentu, zamannya haja na ada, dan wayah ini hanya tertinggal habarnya wara. Mukjizat nabi-nabi bahari habarnya wara bian. Kada ada lagi wayah ini, ada lagi nang bisa membelah laut kayak Nabi Musa, ada lagi habarnya aja. Nah artinya tongkat Nabi Musa nih kawam mulah laut jadi jalan tol. Ada kegembangan, andai Pak Jokowi dapat tongkatnya Nabi Musa itu kada lapah mulah jalan tol pian. Tapi di mana tongkat Nabi Musa ini, andakannya di mana? Nah sekali itu aja terjadi, kan ada lagi nang kisah laut tabalah itu ada lagi. Nang mukjizat Nabi Sulaiman ada pada cincinnya, bila Sidin memuruk cincin tunduk berataan orang, itu zaman Nabi Sulaiman aja. Nabi Ibrahim dibakar kedinginan, zaman Nabi Ibrahim, dan lain-lain sebagainya. Tapi tidak dengan mukjizat Nabi Muhammad. Mukjizat Nabi Muhammad mulai zaman Sidin terjadi sampai hari kiamat tetap ada itu kejadian-kejadian mukjizat Nabi Muhammad. Itu ada terus pian. Sampai hari ini mukjizat Nabi itu tetap ada. Apa mukjizatnya? Macam-macam. Macam-macam itu mukjizat. Ada kalau kisah orang yang jadi munsyid. Munsyid itu tukang baca syair maulid, tukang baca syair memuji Rasulullah. Jadi di Arab itu bila bahasa Iran pian rami benar, rami banget pian mensuah empat maulitan di Makkah, rami banget. Suah lompat maulitan di Makkah. Ke Makkah aja gue udah suah kayak apa bermaulid di Makkah. Orang bermaulid di Makkah rami ada ele guru jadi Arab orang bermaulid ada, tapi bahasa bunyi buntung aja. Anda terang-terangan tang nggak paskar bener Jadi situ lain bubuhannya itu anti maulid. Nah kalaunya pahaman bubuhan kita nang anak murid Syekh Muhammad Al-Maliki itu ada acara bulanan wadah Syekh Usamah itu tempatnya di bawah tanah, rumahnya masuk pakai lab ke bawah tanah, jadi kedap suara behimat bercatok terbang kedengar orang di luar. Nah di proses majelisnya seperti itu, baca maulid diba nah dibaca, oh di sana maulid diba rame. Ada gesah pian no catukannya nih, pian kada mau mengantuk tempat maulidan di situ rame. Namanya air nih nah pakai perasaan, kayak itu pakai perasaan yang tulus dari hati, bukan munsyid. Makanya rata-rata orang yang jadi munsyid yang ikhlas, munsyid yang penuh dengan perasaan itu biasanya gampang hendak berdapat Nabi Muhammad. Gampang pian karena gawirnya hari-hari memuji Nabi Muhammad. Ada seorang munsyid yang lidahnya itu ditatak orang, karena orang muar lawan inya nih manyair haja gawian memuji Nabi Muhammad, mau tatak orang paget lidah. Datang inya kawadah Nabi Muhammad di hadapan makom Nabi itu, nangis di hadapan makom Nabi, madu di hadapan makom Nabi. Bahasanya, ya Rasulullah kayak apa lagi ulun nah memuji pian, ilat ulun tatak orang. Kayak apa ulun lagi memuji pian, kayak apa. Tahu-tahu apa yang terjadi? Lidahnya disambungkan oleh Nabi Muhammad. Itu mukjizatnya hanya raja terjadi. Tak disambungkan oleh Nabi, langsung lidahnya ini kembali seperti semula, bahkan lebih fasih daripada nang dulu-dulu. Kan itu tuh berkat, artinya inya memuji Rasulullah. Nah itu mukjizat ada ngarannya. Nabinya sudah dalam kubur tapi mukjizat itu tetap ada. Ini mustamirratun ila yaumil qiyamah.
Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, termasuk mukjizatnya Nabi tasbihut ta'am fi kaffihi al-mubarak. Makanan bertasbih ketika berada di telapak tangannya Nabi kita Muhammad. Kita suah lah dengar makanan bertasbih di tangan kita. Dedele. Jadi orang tuh hari nasi je jangan tahambur. Bila nasi tahambur inya nangis jar. Karena sumpahinya pas kada pada jakian lagi. Nah, bagus saja orang tuh hatu diamalkan nak makan tuh beadab. Nah, hendak makan itu berbaju. Jangan kada berbaju. Dalam kitab Ta'limul Muta'allim napa bila makan kada berbaju itu mewarisi fakir, apalagi kada bersalawar. Makan kada bersalawar hunjai gitu. Menghadapi nasi lan bener. Jangan kayak itulah. Beadab menghadapi nasi itu beadab berbaju bagus-bagus kayak itu menghadapi makanan. Nah ketika makanan itu dipingkuti oleh tangan Nabi, maka makanan itu mengucap subhanallah, bertasbihnya waktu dipingkuti oleh Nabi. Kama warada fil Bukhari min hadits Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qala, sebagaimana diriwayatkan di dalam kitab Sahihul Bukhari dari hadis Ibn Mas'ud, Nabi bersabda, Ibn Mas'ud berkata, kunna na'kulu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam at-ta'ama, kami makanan lawan Nabi, wa nahnu nasma'u tasbihat ta'am, dan kami mendengar makanan itu bertasbih. Sahabatnya jadi saksi. Ketika Nabi mengikuti, maka makanan itu bertasbih, makanan tersebut bertasbih. Nah itu masya Allah hanya ada di tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu telapak tangan Rasulullah biar mengikuti makanan harau makanan bertasbih. Dan kita mengikuti makanan ranai. Kada ada bersuara, kira mun bersuara kada jadi makan, kita jual kira. Nyatanya di duit dah. Bayar mengikuti hintalo, hintalo subhanallah. Assalamualaikum ya waliyallah. Wih, langsung tuh bang nih hendak nukar hintalo bersuara kah? Oh, langsung dijual tuh bang esok harinya. Makanya Tuhan dah mau beri kita nih pikiran bisnis terus bang. Makanya Tuhan dah mau beri itu mau bener. Dan diberi karamat itu dasar orang nang kada tapi hendak menampaikan karamat diberi Tuhan karamat. Wali-wali itu supan sebujurnya waktu karamat bertampai. Ada kita wah ini bila kada bakaramat lain wali jar. Padahal orang buntet gen mau sakti kayak itu. Nah, lihat aja kada sembahyang kada, puasa Ramadan kada, di kampung kada sampuraka, mabok saban malam, tapi bila nyembari banyu orang lakas kawin. Kabul. Pengabulan doanya itu wali lah. Kada bungol gitu. Istidraj namanya, lanjuran, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Memang Allah mengistidrajkan. Nah, sekira-kira kayaknya bila inya mati bakurinah dapat siksa. Itu jangan ukurannya bila sakti wali, bila sakti wali. Kan ada kayak itu. Itihi ibadatnya, ilmunya diitihi, ibadatnya diitihi, itu orang wali itu. Wali-wali bahari itu supan. Sampai wahini wali-wali itu supan nampayakan karamat karena mereka berisi kaidah sitrul aurati wajibun wa sitrul khususiyati aujabu. Menutup aurat hukumnya wajib, nutupi karamat hukumnya lebih wajib. Ya itu ada orang hendak bertampai-tampai karamat. Ini karamat dimain-mainakan lah. Nah, ada kayak itu orang. Said Muhammad Amin Qutbi dah bisi karamat bila sidin menggintas lantai keluar duit pakai telapak betis. Said Muhammad Amin nah bila sidin gintas lantai balah atau lantai dah keluaran duit berapa aja bepadah saya itu keluar duitnya. Coba jika kita diberi Tuhan gitu gintas terus mana-mana tanah rungkang, mana-mana aspal rakai, sidin tukang gintas kan. Ayo bayangkan habian mun diberi Tuhan kayak itu rakai jalan digintas buahnya taros. Untung Tuhan kada beri lah. Allah Taala tuh paham aja mana nang patut diunjuki karamat, mana nang kada. Allah Taala na lebih paham. Wa min mu'jizatihi. Nah jadi itu mukjizat pertama tadilah artinya makanan berada di telapak tangan Nabi bertasbih. Itu telapak tangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam luar biasa benar.
Wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam taslimul hajari alaihi, batu memberi salam kepada Nabi. Kama warada fi sahih Muslimin bin hadits Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ats. Dahulu ujar Nabi, aku kada suah tahu lawan batu-batu tuh sebelum aku diutus jadi rasul. Kada tahu akuan batu. Wa inni la a'rifuhul an, dan sekarang aku tahu batu-batu tuh tahu benar lawan aku pada inya memberi salam. Lagi Nabi belum jadi rasul, Nabi tidak mengetahui batu itu memberi salam. Setelah Nabi resmi diangkat jadi rasul, Nabi mengetahui batu memberi salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam ya Nabi. Itu kayak itu terus toh. Di mana aja Nabi lalu, batu memberi salam lawan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa benar lah. Pian mun patuh lawan batu, batu bisa memberi salam nyaman ditakuni. Betul. Kau ini apa ngaran? Ulun kacubung misal. Apa fungsinya kacubung? Nah, kacubung ini misalnya gasan menaklukkan bibinian misal. Nyaman gitu, cari aja kacubung, pakai aja, nyonyong binian. Kacubung nang tabagus tuh pangkalan bun terjadi lah. Menang ungu tuh warnanya kacubung pangkalan bun. Orang menyambat pangkalan bun tuh harat-harat artinya kacubungnya mulai kayak api-api di dalam. Ada kacubung air, ini macam-macam Yakut kena apa dilatnya, akik Yaman apa dilatnya. Mau orang tahu di batu, bagus benar tak. Mak kita ni kada tahu bang lah di batu, kada bubuhan pembatuan juga tak. Kada bubuhan pembatuan jadi dia tapi tahu di batu. Wasi gitu juga nya ada bubuhan ahli wasi. Nambah hari kayak guru saman komplek tuh di Martapura itu orang ahli wasi. Wasi kayak apa aja bila sidin manggilar sekali gen tahu dah wasi ini baik wan kada. Kan kayak itu guru seman ini baik di sidin haragu ha bagus tak. Yang ini sial di sidin jangan diharagu kubur aja buang aja ke laut gini. Dosah lagi anu kadosah di gaduh menyia-nyiakan patuanan haragu ha dasar sial pian. Wasi itu memang kayak itu kayak naga runting tuh kalau diharaguin tuh naga runting tuh haragu habian haragu aja naga runting tuh di rumah. Wasi naga runting ngarannya orang pakalahin seberang timbuk situ kita mendengar nah menggelagak dah nak menimpas panasan jangan hendak bah haragu nang kayak itu. Dan di haragu tuh bagus-bagus lok 9 lok 13 sampana carita sampana daun itu nah bagus di haragu. Itu orang ngerti lah, ada ngerti lah ya sudah ya pada mengerti kan deh mengisahkan wasi bang bapak juga mengisahkan wasi mau ki ha guru ini jar. Jadi Rasulullah bebatuan tuh memberi salam lawan sidin. Wa minha kalamus syajari wa salamuha alaihi, dan sebagian daripada mukjizat Nabi itu pepohonan pun bepandir dan memberi salam lawan sidin. Pepohonan bepandir, ya Rasulullah ulun pohon anu buah ulun nang ke ini ulun ini manfaatnya untuk kesehatan ini dan ini. Makanya Rasulullah tuh tahu tarus obat apa aja tahu tarus Nabi kita tahu. Pepohonan memberi salam dan bepadah itu dan ini laporan kepada Nabi kita Muhammad. Tapi obat yang paling harat itu ternyata bukan dari tumbuh-tumbuhan yang ada di dunia ini. Obat yang paling harat itu bukan ada pada pepohonan yang ada di dunia ini. Tapi obat yang paling harat adalah liurnya Nabi Muhammad SAW. Warikul Mustafa yashfil alila. Banyu liur Nabi Muhammad menyembuhkan macam-macam penyakit. Ayo banyu liur Nabi aja. Banyu liur kita bang, maulah orang berbau warai. Banyu liur Nabi Muhammad menyembuhkan penyakit. Bayangkan waktu Abu Bakar dalam Gua Sur tuh pian. Gua Sur itu kalau wayah ini kita naik ke Gua Sur tengah 2 jam hanya sampai. Naik orang bawa rung ada di atas wah ini bahari dede turun tengah 2 jam 3 jam bolak balik naik ke Gua Sur tuara. Bayangkan tuh pian uyuhnya Nabi waktu hijrah
mulai rumah Abu Bakar menuju ke Gua Sur. Uyuhnya naikkan ke situ tuh bahari, wah ini jenah tengah 2 jam batangga-tangga tuh bahari kan ada tangga batuaran di hayau. Bayangkan itu kayak apa Rasulullah uyuhnya wan Abu Bakar naik. Nang paling uyuh lagi siapa? Anaknya Abu Bakar, Asma binti Abu Bakar. Itu rahatan batianan 8 bulan, batianan parak arinya. Rasulullah Abu Bakar menyuruh Asma ma'antari Rasulullah dan Abu Bakar makanan tiap hari itu. Batianan orangnya. Itu perjuangan Asma. Hakun aja nah demi cintanya kepada Nabi, demi cintanya kepada abahnya, ma'antari makanan, naik awak batianan. Salah-salah sedikit jatah gulincir habis taparanak. Itu Asma tuh perjuangannya luar biasa. Makanya pas sudah Nabi hijrah ke kota Madinah sampai Asma menyusul dengan sahabat nang lain. Pas sampai di kota Madinah, anak yang pertama kali lahir setelah peristiwa hijrah itu anaknya Asma binti Abu Bakar. Namanya Abdullah. Abahnya Zubair bin Awam, Abdullah bin Zubair bin Awam wa bin Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Nah, itu kakak anak yang pertama kali lahir setelah peristiwa hijrah. Waktu Nabi masuk ke Gua Sur, bayangkan itu pian, Rasulullah kalapahan. Ngarannya manusia, Nabi bisa lapah. Uyuh, Nabi hendak istirahat. Buhunjur Abu Bakar. Abu Bakar faham. Buhunjur Abu Bakar. Nabi berabah di tampah Abu Bakar. Mulai sudah Nabi ini takalap. Nyaman sudah nah, nyaman dah, relax Rasulullah. Abu Bakar bersandar aja. Batis Abu Bakar menukupi sebuting luang. Pas banget nih talapak batis ini menukupi sebuting lubang. Ternyata di lubang tuh ada tadung. Tadung. Habib Segap menceritakan, kata beliau, tadung itu ternyata sudah ratusan tahun menunggu kedatangan Nabi Muhammad ke dalam Gua Sur. Karena inya tahu bahwa Nabi Muhammad macam masuk ke sini. Inya dapat kabar sudah, tadung ini batungguan, kayak apa caranya supaya aku bisa memandang lebih dekat dengan wajah Nabi Muhammad. Tadung diam inya menunggui, setia menunggu kedatangan Nabi Muhammad. Pas Nabi Muhammad datang, harau Abu Bakar menukupi pakai telapak batis. Apa lu ma'amok kayak tadung? Aku jurang sudah lawas-lawas mahadangi, Abu Bakar ini menukupi. Apa ada lu patoknya? Nah, top patoknya batis Abu Bakar. Ular gurun pasir itu wisanya lebih harat daripada ular dipalingin, paliin sini. Salah-salah sambat tadi, tersambat nang apakah? Nah, tak dipatoknya. Abu Bakar jaga adab masih Abu Bakar. Sakit tapi kadang ini buku ciak. Karena Rasulullah rahat istirahat. Beranai Abu Bakar. Ujung-ujungnya napa ngarannya sakit karena kok marit banyu mata keluaran. Titik gugur tepat di pipi Nabi Muhammad SAW. Gugur banyu matanya Abu Bakar, terbangun Nabi kita. Kenapa wahai Abu Bakar? Hanyarwani bepada betis ulun patok tadung. Handuani hendak bahalulung. Coba jaga kita. Oh bangun. Ini betisku dapat patok tadung. Itu jaga kita kayak itu tak. Ada harapan hakon menyandang. Nah, itu tuh kita. Tapi Abu Bakar kada. Rasakan sakitnya demi menjaga adab kepada Nabi Muhammad. Hani tetapi itu pelajaran benar tuan Rasulullah tuh dijaga adab. Dijaga adab khususnya waktu mahallul qiyam. Yang mana ulama-ulama mengatakan waktu kita asyraqal, waktu kita mahallul qiyam, roh Rasulullah itu pasti hadir. Ulama-ulama mengatakan demikian. Ketika kita menyadari Nabi itu hadir, jaga adab. Ketika asyraqal bujur-bujur. Bujur-bujur artinya memuji Rasulullah. Bujur-bujur artinya kita nih menghambakan diri di hadapan Nabi Muhammad. Itu lalu asyraqal itu jangan tumbur, jangan abut. Nah ini asyraqal abut. Kenapa jadi abut? Berebut duit. Berebut duit. Jangan mau hendak membagi duit tunggal ikungan aja. Buat di dalam amplop isi 100.000 ya Nabi salam alaika putar. Atau pasukannya dibagi-bagi berapa ikong mau bagi duit. Itu kan ada gigir. Nah ini duitnya digantung. Bayar asyraqal brrrr bunyinya kayak itu. Kada fokus lagi tukang tarbang kan kada catok lagi berebut duit lo. Ancamoh jadinya. Hendak aja tukang tarbang kada berebut di aku kada dapat. Paksa minta maaf tukang tarbang lah. Itu contoh kayak itu. Jangan itu jangan digawe.
jangan digimun pian hendak berbagi juga bagi tunggal ikungan gitu nah. Minyak harum palitakan amplop sebuting, minyak harum palitakan amplop sebuting. Mudahan ada nama gawi di Mangkaok nih kan nah. Mudahan ada nama gawi nang bubuhan sultan-sultannya. Eta rugi sultan kada wani berbagi acara maulid. Rugi bian duit wara kisahnya banyak berbagi manawan nih. Malar ngarannya sultan gitu. 7 orang itu sultan wani kada berbagi ngarannya sultan itu wani berbagi pian kada wani berbagi kada sultan belum sultan tuh kayak itu sultan kada kegempangan tajir anunya miliarder banyak bisi duit kada kehitungan duit sampai di buah ranjang aja bekulat kada tapi lenjakan ya Pak Soekarno Hatta bekulat no bukan sultan nang kayak itu nah wani berbagi nah ini nang top hadir 20.000 orangnya 100.000 seikung. Wah kali 20.000 hitung seorang berapa duitnya malah payah aku hitung. Bah dipatok tadung Abu Bakar kasakitan Rasulullah tabangun apa yang terjadi di sini pian hendak melihat obat paling manjur liurnya Nabi tuh Abu Bakar batis ulun patok tadung langsung diludahi Nabi tuf ludah ambun ya. Wisa yang sudah berjalan ke batisnya Abu Bakar stop langsung ampih hanya diludahi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan banyu liur Rasulullah tuh masih hidup sampai hari ini dohirnya maksudnya lah kalau pandangan batin kita tidak pernah mengatakan Rasulullah itu wafat karena Nabi itu sejatinya hayyun fi qulubina. Nabi selalu hidup di hati kita dan memang Rasulullah memantau kepada kita tapi dohirnya nang kayak kita berkumpulan beikung nang kayak ini kadang melihatnya. Andai Rasulullah nang kayak kita bercungkong nang kayak ini pasti banyak Nabi tambah lawan Nabi ada nang setrok atarwuhannya kepada Nabi. Rasulullah ludahi ya kan tuf ya Nabi marudahi langsung kau buka nang kancing manis parak diamputasi udah berarti stop ludahi Nabi ampih langsung karing kancing manisnya. Andai Rasulullah masih ada tapi kan kenyataannya Rasulullah dohirnya kadada. Nah itu obat paling manjur paling ampuh liurnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jera almarhum Guru Zuhdi kawa aja sidin ikam lamun hendak meniup banyu tapi pakai berkat liur Rasulullah. Nah jadi bila ada orang minta tambah aja sidin bacakan di banyu tu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladzi riquhu dawa. Salawat dan salam Allah limpahkan kepada Nabi Muhammad yang air liurnya Nabi jadi obat. Hakikatakan di sini ikam nang maniop, hakikatakan lain liur ikam. Ini berkat Rasulullah, insya Allah ampih. Orang hendak jadi operasi kan jadi operasi karena berkat ditiup oleh sidin. Nah, nintobian. Jadi luar biasa benar mukjizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi disebutkan wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam nab'ul ma'it tahur min baini asabi'ih, mengalirnya air yang suci di antara jari jemarinya Nabi Muhammad. Wa tafjirul ma bi barakatih, memancar itu air dengan keberkahan Nabi Muhammad. Halapatan jariji, hal lain di jarijinya lah nih, di sininya nah, di tengah-tengahnya nih nah. Di tengah-tengah ini. Jadi kalau jariji itu ada 5, berarti 1, 2, 3, 4. Ada 4 corong, ada 4 keran yang keluar di tangan Nabi Muhammad. Modelnya tah keluar banyu nang suci, dan ini seafdol banyu nang paling afdol, banyu nang keluar dari jari jemari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu nantara saya kita ada tahu mun banyu zam-zam kita kawa marasai, mun banyu bakas apa namanya nang keluar di jari-jari Rasulullah sahabat aja nang marasai. Bayangkan manusia bisa keluar banyu di sini. Bayangkan biar di mana jalannya banyu suci, berapa ratus sahabat kawa minum di sini. Di mana anunya nih tangkinya? Hebatnya ini mukjizat ini. Mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa taksirut ta'amil qalil bi du'aihi sallallahu alaihi wasallam, dan di antara mukjizat Nabi membanyakakan makanan nang sedikit. Makanan tuh sedikit didoai Nabi harau bebanyak. Makanan sedikit didoai sidin bebanyak. Kalau tidak khilaf itu yang mengadakan mengundang Nabi ini namanya Jabir bin Abdullah. Kalau ada khilaf. Waktu perang Tabuk itu nggak ada salah. Waktu perang Khandaq kan Nabi diberi usul oleh Salman Al Farisi. Ujar Salman, kita ulah parit aja, gasan mahambat musuh sekira-kira kada tapi talalu mahantam ke kita. Jadi diulah pos-posnya. Nah kalau pian ke Madinah itu ada namanya Masjidus Saba', Masjid 7. Masjid 7 itu ada pos-pos tertentu. Ada posnya Abu Bakar Siddiq, ada posnya Imam Ali bin Abi Thalib. Ada 7 masjid di wilayah Khandaq, di wilayah peperangan Tabuk itu diulah parit bahari. Nah waktu menabuk itu sahabat ini kelaparan. Berapa hari itu kada makan sampai Rasulullah parut sidin bejarat. Bejarat pakai kain, disumpali batu, diganjal pakai batu. Sekira-kira tetap merasa kenyang. Karena Nabi sudah beberapa hari kada makan juga. Ayo perjuangan Islam bahari biar. Jabir melihat Nabi kayak itu parut sidin bebabat, asa kada purun. Bulik Jabir ke rumah cacarian kalau kok ada nang kawa dipalar. Sekali bulik di rumah kenapa? Ternyata ada anak kambing halus banget. Disumbalih oleh Jabir. Yang penting Nabi kawa makan. Jadi Jabir nang kambing marah kada makanan. Yang penting Nabi makan. Singkat cerita kambing itu disumbalih, dimasaki, dibarasihi penghululah maksudnya. Itu usah dijelaskan, paham aja toh. Jangan pina mau lah guru jangan langsung dimasaki dibarasihi dulu tuh kada usah dijelaskan kena tikagin paham. Nah bahasa artinya tuh langsung natijahnya aja, kada usah terlalu detail mantiknya. Sama juga orang bahari timba jukong padahal nanti timba banyu di dalam jukong tapi disingkat timba jukong dinto paham ya lah. Jurang timba jukong berarti banyunya nanti dibuang, kada nang buang jukongnya nang dibuang kayak itu ada. Tuh terlalu pintar pulang paham ngarannya. Disumbalih dimasaki jadi jernyem bini gesan siapa? Gesan Rasulullah. Ikam pokoknya masakakan aja kena bila masak kena ku gamit Nabi supaya Nabi ke sini. Sudah dapat kabar masak. Nah Jabir mengambil, ya Rasulullah ke rumah ulun satu mat. Maaf aja Nabi, kita makanan. Biar pian ulun kasihan melihat pian berapa hari sudah kada makan. Yuk kita makanan. Nabi mendengar hendak makanan, Nabi besaruan. Sahabat semuanya stop gotong royong. Kita sarwanan ke rumah Jabir. Habang muha Jabir pian. Bayangkan kambing halus tuh cukup seikong berdua aja makan. Ini beratus usianya. Ngamit Jabir, ya Rasulullah, ulun nyuruh pian aja. Aku aja Nabi kada mau nyaman sorangan. Mun sahabatku sakit, udah kon. Tapi Rasulullah makanan tuh gesen pian aja cukup. Nah lain mana kawa. Dadah aja Nabi tenang. Aku yang berbuat, aku yang bertanggung jawab. Tenang aja hanyar mingrai muha. Hanyar ada ceria mingrai itu bahasa kalua no ceria kayak itu namuha. Dah jangan Nabi kam tahu berasihnya. Masuknya 10 kada boleh lebih. Aku nang baka kaut ya Nabi. Aku nang mangauti gangannya, aku nang mangauti makanannya. Tapi masuknya 10 aja. 10 sahabat masuk makanan kanyang berataan keluar ganti lagi 10. Keluar lagi ganti lagi 10, keluar lagi ratusan ikung cukup karena nang mangaut tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka cukup berduaan jatuh kurang lebihnya lah mun kambing halus anaknya tuh berpekong kawa makan ya dibebanyakan 10 lo boleh 10 ini beratus usianya kawa makan. Itu mukjizat Nabi kita. Andai kita diberi Tuhan mukjizat kayak itu nyaman banget ya, nyaman bener. Jadi bila aruhan ini nyembelih ayam saya ikong basarwan 3 buah kampung cukup. Jaga, artinya jaga. Apalagi jaka dapat karomat nang kayak Syekh Abdul Qadir Jailani.
hayam tuh udah jadi tulang, bangunakan sidin, bangun sidin, biiznillah arwah hayam berbulu basa, bedaging basa, bekungkuak pulang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani waliullah jahayam bekungkuak. Andai Tuhan bari kita karamat nang kayak itu, nyaman buka sari lawat pinggir jalan tak? Sembale hayam seikong tuntong orang makanan kumpulakan tulangnya, hayam hidup pulang kan adalah apa modal banyak untung jaga ngaran juga jaga mahayal wara tuh akan bisa mahayal kayak itu Rajan. Kita jadi Power Rangers ya kakak-kakak mahayal jadi kayak apa kah no iya dah ya Allah. Nah itu Rasulullah tuh kayak itu sidin makanan sedikit bisa banyak itu di tangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jauh orang tuha bahari mun handak aruhan makanan itu supaya cukupan berataan ingati Rasulullah. Nah sambil hendak memasak nasi itu di kawah membuat baras tuh sambil baca salawat. Jadi saya kira-kira nasi nang masak diberkat dan cukupan. Lauk ditungkali pakai banyu bacaan salawat, insya Allah mayu cukup. Atau dibacakan ayat joran tuha bahri ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Bacakan ayat itu. Insya Allah hibak terus biar. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Bacakan itu, insya Allah hibak. Makan hitung kali, insya Allah cukup berataan. Tapi sesuaikan syariatnya. Mun basaruan orang 2 buah kampung, jangan nyumbalih 2 ikung hayam. Kada mayu bagi. Sesuaikan wan syariatnya. Kayak itulah. Kita nih kada kaya Rasulullah, kawa membanyakkan makanan yang sedikit. Dulu pernah terjadi ada karomat Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas. Habib Umar bin Hud Al-Attas ini ada di Condet, Jakarta. Habib Umar ini beliau kedatangan tamu kalau tidak khilaf 2 buah mobil bus. Sabuting bus itu isinya 30 ikung. Berarti nang datang 60 orang. Banyu nang disuguhkan sidin sabuting cirat ya itu cukup paling orang beli 5 orang ber10 cukup tapi 60 kawa 60 mayo biar itu terjadi pada zaman Habib Umar bin Hud Al-Attas. Kalau hendak ziarah makamnya di Condet itu makamnya beliau, satu gubah dengan Habib Salim bin Jindan dan lain-lain sebagainya ada di Jakarta. Nah ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebuting lagi lah. Terakhir yang ulun sampaikan wa min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam ihyaul mauta. Nabi bisa menghidupkan orang mati. Nabi kita bisa menghidupkan orang mati. Kalau Nabi Isa menghidupkan orang mati bisa, Nabi kita bisa juga. Wa kalamuhum ma'ahu, dan Nabi bapandir lawan orang mati itu. Mereka bapandiran dengan Nabi Muhammad. Maka disebutkan wa fil khabar annallaha ta'ala ahya lahu abawaihi wa ammahu Aba Talib fa amanna bih sallallahu alaihi wasallam. Dzakarahul Qurtubi fit tazkirah. Imam Al-Qurtubi menyebutkan dalam tazkirahnya beliau bahwasanya Allah menghidupkan abah dan mamanya Nabi dan paman sidin Abu Talib dihidupkan oleh Nabi, sehingga apa yang terjadi? Fa'amanna bih, maka berimanlah mereka kepada Nabi Muhammad. Abah Nabi, mama Nabi, mamarina Nabi beriman kepada Nabi. Nah ini disebutkan di dalam kitab sini. Jadi kalau ada orang memadahkan mama Nabi masuk neraka, abah Nabi masuk neraka, itu pendapat jangan didengari. Karena ini pendapat mencoreng nama Nabi Muhammad. Mama Nabi dan abah Nabi itu termasuk ahlul fatrah. Mereka-mereka yang artinya mengalami masa kekosongan para nabi. Ahlul fatrah itu mereka bila beriman kepada milahnya Nabi Ibrahim selamat.
Tapi Rasulullah diberikan Allah mukjizat, walaupun mama abah Nabi termasuk ahlul fatrah, ketika Nabi dilantik jadi Rasul, mama abah Sidin dibangunkan dari dalam kubur. Islam mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah. Itu diucapkan oleh mama abah beliau. Beriman mama abah beliau. Nah maka sangat-sangat tidak beradab kalau ada orang yang menyebut bahwa mama abah Nabi masuk neraka. Biasalah pian mendengar tak? Biasa kada? Oh bisa kita mendengar. Salah tuntun TV pian. Salah tuntun TV pas penceramahnya bubuhan subalah. Harau sambatinya nangin to. Mau Sayyidah Siti Aminah masuk neraka. Abdullah neraka. Abu Talib neraka. Samuaan neraka sambatinya. Dan abah seorang pakai apa yo? Itu tuhnya menyembati mama abah Nabi disambatinya ahli neraka. Sampai wah ini pian lamun ke Abua sana ke makomnya mamanya Nabi. Itu pian ketahuan mobil naik ke Abua ke makomnya Siti Aminah itu. Mobil kita tuh difoto. Langsung tilang kelas berat tilangannya. Wani singgah di situ. Apalagi wani naik ke atas, tatamu bubuhannya. Pian. Jangan harap pian bisa berat tuh penghukumannya. Karena mereka meyakini bahwa mamanya Nabi itu masuk neraka. Apa aja mailangi orang masuk neraka. Ayo kayak itu pian. Jaka di wadah kita mama Nabi itu kuburan Sidin, insya Allah luar biasa kita ta'zimkan. Tapi ngarannya di sana ya kayak itu pang sudah kejadiannya. Ada suah wadah kami terjadi kuburan sahabat Nabi. Ada biar wadah kami. Salah pian dengar. No, kuburan sahabat Nabi. Jadi kuburan tuh banyak banget berbaris-baris pian. Jadi betulisan ada kuburan sahabat Nabi, ada kuburan tukang pingkuti kunci Baitullah. Wah aja kami harapnya sahabat Nabi tak kasih mana jalurnya gini. Hanya raja tahaba. Dan alhamdulillah setelah dicek ternyata palsu dan itu udah dihancurkan. Udah dihancurkan alhamdulillah. Atau bahaya juga lah pian berdapat makom nang kada tapi jelas tuh ngalih bener pian. Ngalih. Setahu ulun di Indonesia ini sahabat Nabi cuma ada satu di Medan endakannya. Sumatera Utara. Kalau tidak khilaf itu cucunya Muaz bin Jabal. Cucu, tapi sempat mendapat Nabi. Sahabat ngarannya. Itu ada makomnya di Baros, Sumatera Utara. Kalau ke situ ada makom sahabat, masuk akal. Kenapa? Baros itu jadi tujuan bangsa Arab bahari. Karena orang Arab mencari kapur ke Indonesia. Lalu sambil mencari kapur sambil berdakwah. Kayak itu masuk akal pian jalurnya bujur di situ. Makanya kerajaan Islam masuk pertama kali di Indonesia Samudra Pasai ada di Aceh. Kan Parak itu jalurnya. Nah, Indonesia ini penghasil kapur terbesar dulu tuh. Bahkan kapur itu bahasa asli Indonesia. Satu-satunya bahasa Indonesia yang dimasukkan Allah dalam Al-Qur'an. Kapur. Cari biar di Quran ada tuh kapur. Kapur itu bahasa kita, lain bahasa Arab. Lain bahasa Arab. Di Arab dikenal kapur juga. Asal usulnya bahasa Indonesia menurut bubuhan peneliti. Dimasukkan dalam Al-Qur'an. Di situ syukur banget kita orang Indonesia berisi bahasanya dimasukkan dalam Quran. Suah lah pian tatamu kapur di Quran. Suah ada. Dari juz 1 sampai 30 tuh ada kapur. Coba pian cari. Cari itu noyoh guru aja. Sampai tekan aja ayatnya nyaran Yalah, soalnya pindangar kapur. Ada kada kira-kira kapur tuh di Quran? Adalah. Ada. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Itu subuh Jumat nagar terus tuh orang baca ayat itu. Hal ata 'alal insan hinum minad dahar lam yakun syai'an madhkura. Sampai kepada ayat yang kelima, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Di sorga itu orang-orang yang baik akan disuguhkan minuman yang segar yang bercampur kapur. Kita ada kau bayangkan
Kayak apa kapur dicampur ke minuman, kayak apa ingohnya. Ulahan surga lain ulahan saurang. Mencucubaan pian kapur barus ulah minuman situ enggak ada nang harok muntong. Di sorga ada nang kayak itu kan luar biasa. Kafuro tuh maknanya kapur. Hen iyalah kapur. Di mana guru jepian dapat kabar? Cacarian habar di Google. Sekalinya di Google siapa nyampaikan? Ustadz Adi Hidayat. Ustadz Adi Hidayat ini termasuk orang cerdas saat ini. Al-Quran itu pian apa hafalnya beliau tuh masya Allah. Surat kesekian di pojok sekian baris kesekian ya hafal kayak itu. Nah kayak itu sidin jelasakan nah ulun menjiplak ampun sidin je juga. Jadi mumpian hendak tahu takut di sidin. Mana sidin dapat infonya ulun udah tahu juga. Ulun mun kate cukup hingga situ. Artinya hingga Adi Hidayat mumpian penasaran takut ya Adi Hidayatnya sana. Ustadz Adi Hidayatnya datangi ke Jakarta tuh. Orangnya pemurah itu. Biar mun hafal Quran bisa buat sidin umroh gratis akan sidin. Nah, iya kenal lah Ustadz Adi Hidayat. Nah di TV aja lah. Itu orang pintar tuh luar biasa. Indonesia ini alhamdulillah orang-orang sejenius Adi Hidayat ada, sejenius Gus Baha ada, sejenius Habib Jindan ada. Alhamdulillah Indonesia masih memiliki yang kayak ini. Mana ada nih, nah apa ada? Bacaan aja banyak ada hafal. Ayat ma ayat, hadis ma hadis. Mau bubuhan sidin, hadis ma hadis kayak makan kacang. Saking ahlinya. Tuh untung benar kita orang Indonesia ini basic ahli-ahli kayak itu. Nah cuman kita ada nih walaupun kada ahli ya seada-adanya tuh gin syukur juga ambil nang baik tinggal nang buruk gitu nah. Amalakan mana nang bagus amalakan nang kada baik tinggalkan. Jangan banyak pandir. Ini bila nang kada baik bihimat menyembati tuan guru. Nu jata lalu aja pandirnya gitu tuan guru dikomentari. Jangan dikomentari bihimat tuan guru tuh. Kita nang ilmu kurang jangan mengomentari sidin na ilmu banyak. Dinto bakaca-kaca. Kalau galah panjang sejengkal kalau galah apanya aja. Kalau tongkat panjang berapa panjangnya tak? Apa pepatahnya tak? Kalau tongkat panjang sejengkal jangan lautan hendak diduga. Dintukah ada begisahnya tak? Kan mau kita kada berilmu jangan hendak menyalahkan tuan guru. Apalagi jolun semalam babaya guru hababini dua disalahkan. Jangan disalahkan kayak itulah. Ya pokoknya pian bila melihat napakah kena dulu nyambati orang. Apalagi musidin babini dua tumbur malah lain. Ndak tumbur orang babini dua. Nama ongkos sidin, nama jujur sidin, tanggung jawab sidin, nabut pian aneh. Ya lah, aneh ya dak? Aneh. Nah maka dari itu pian bila melihat tuan guru babini dua siaplah kada tumbur. Siap apa kada? Siap apa kada? Nah, alang-alang jawab nek. Buhan pian sudah kada kau mengamalkan guru barang mengamalkan. Maka itu tuh. Siap kada tumbur? Binian siap kada tumbur? Adik, ini nyahot. War bener. Pasti jawabannya kade. Kenapa geran? Kan dijalaki seorang ya laki orang dia juga nama bini dua. Kada guru aja kami ini khawatir pun guru tuh babini dua. Guru tuh bisa anak murid. Khawatir anak murid mutabaah maikut wan paguruannya. Habis laki kami maamok ada babini juga. Ulun jawab kayak ini nah. Mun guru babini, anak murid hana maompati, anak murid nang beradab kepada guru wajib minta izin sebelum babini lawan guru. Nah mun gurunya kada izini, kerjanya kawin. Santai aja orang dintu. Nang apa-pang di bibinian hendak babini dua nang apa-pang lah dicari kayak itu wae rasanya. Pada mau kayak itu. Nya ada bibinian tuh nang bisa artinya satu orang wanita tapi rasa empat bisa kayak itu harat membibinian kawa kayak itu seikung rasa empat. Nah ini mantap. Nah yalah mun kawa kayak itu nah ahli di masalah kompor, ahli di masalah dapur, ahli di masalah kasur ya oke lah. Tapi mun misalnya banyak kekurangan, terima aja kekurangan jenya laki aku deh hendak menyempurnakan kekurangan. Nah jadi mun ada orang nyempurnakan diterima dintu orang. Nyaman kada lapah bian iyalah. Nah rajin saban hari dipakai laki ini 3 hari aja lagi orang pakai 3 hari kau udah bini anom itu kan dintu sama laman wan kaum guring supaya adil.
Kan gitu, adil kada gitu. Kayak apa binian? Akur kada? Tatap kada mau benar. Ada tahu yuk. Ulun ini kemana-mana dah mensosialisasikan ini tetap jawaban binian kada. Udah mengerti juga ulun. Alih benar. Nabi binian dengerin. Dalam hadis, pian kada percaya takunin nang sekolah pondok di Darussalam tuh. Bukakan kitab Hidayatuz Zaman. Tuh Nabi memadahkan tanda hari kiamat, yaksuran nisa wa yakillar rijal hatta yakuna li khamsina mar'atan qayyimun wahid. Binian banyak, lakian sedikit, bandingannya lakian 1, binian 50. Itu akhir zaman. Banyak binian, buktinya banyak binian pian bila anak pian kawin ba anak binian pulang. Karena bila ba anak bacucuk binian, bila bacucuk binian aja nang keluar. Ini bukti hadis Nabi sedang berjalan. Kalau lalakian tetap dibiarkan babini seikong, kasihan binian nang banyak tuh siapa makai. Dinto bibinian paham kah kada kah? Mau kah kada kah? Nah kada mau, bagus sah. Maka paham tapi kada mau. Aduh, binian nasib je bangai nenek. Tuhuk menjelaskan tetap kada mau pasian. Ya itulah sudah pian sejatinya sifat bibinian. Bibinian itu wal tuguli wal kuluhi. Inya haja hendak betugul sorangan, inya haja nak menguluh sorangan. Itu pang sifat bibinian sudah tidak rela piala itu bergilir. Nah, itu pang bibinian. Nah cuma pasan ulun bu mun pian hendak laki pian tu mimak, laki pian artinya kada mencabang, laki pian artinya tetap setia kepada pian bisa-bisa di rumah. Nah urusan kasur diperhatikan, urusan dapur diperhatikan, kayak itu tugas pian tuh. Laki itu diperhatikan bujur-bujur, inya mimak aja di rumah, mun diperhatikan. Ini kada laki kada bisa diapa-apai, ditawari kada. Laki nama gambit anyar, orang jangan kayak itu saban malam ditawari. Bahnya ulun lam ini dipakai ka kada kah? Itu orang. Kada aja laki aku awak lapah kada betanaga inggih mun itu minta relay ulun guring. Kikira laki sayang banget mun pian kayak itu. Nang ini kada bayanang laki menggawil uyak. Gawilnya laki muyak. Aku lapah jenya bininya hote. Jenya laki lapah-lapah 4 hari da parai tahu kah jenya laki misalnya nih. Aku jenya laki sakali lagi bila kadang bari aku babini bahasa. Han lu abot. Itu gawian pian juga di rumah kayak itu nah kada bisa orang bisa wan laki dengar talinga kada kah? Paham kah kada kah? Paham nganga jadi amalakan di rumah kena tahu kah? Laki itu diservis baik-baik, bila laki begawi itu ditulakakan bujur-bujur ditulakakan, laki itu nah tulak di hintang lawang tuh disungsung diantarakan, dicium jidatnya laki mencium jidat bini. Itu baca ciuman ndak tulak tuh biar ndak tulak mantat. Nah aku emaknya ndak tulak mantat, ngerti lah mantat noreh kada mengerti kah? Mantat itu bahasa kalua, bahasa pian menureh getah tuh mantat bahasa kami di kampung. Ndak kemana aja mantat para aja, nureh pohon para, mantat bahasa kami lain pantat burit. Nah cium laki di dahi, cium bini di dahi kayak itu baca ciuman tuh bagus kayak itu pian. Dua laki bini, nah nobahnya lah begamat pian di jalan lah. Nah bila rabah bangun itu dinto orang lebih nih tuh lawan laki. Nah nang jarita Sugiarto berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Berangkat sayang hati-hati di jalan. Doaku apa nyanyi tuh? Doaku doa apa? Ku panjatkan lain doaku seorang. Ingat lagi nah. Lalu laki tulak tuh diantarakan bismillah dadah itu assalamualaikum waalaikumsalam mudahan inya salamat ke itu orang jadi bini dirimu bagaikan layang-layang ku lepas tali benang ku genggam semakin melayang kau di awan semakin takut ku kehilangan jauh asik jekanakan besar
palaju anak-anak. Lalu laki tulakna berdoa, ya Allah mudahan inya selamat tabulik pulang ke rumah dengan selamat, membawa na artinya na nyamannya aja ke rumah. Itu apa laki tulak jauh tuh kayak kaliangan tuh makin naik ke atas makin deras angin menghantam, makbah mau kada kuat bandang paget. Laki tulak jauh kada kegembangan orang jablay satu yok tahu kah? Hati-hati adanya nyamanan, makanya doakan terus laki itu supaya selamatnya. Lawan laki itu jangan laki datang langsung menanai tangan deh boleh nang kayak itu. Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang, asik-asik ini. Tapi yang ku harap engkau pulang. Itu tak lagunya. Tetap di dalam kesetiaan. Laki bulik selamat. Kadusah gin minta oleh-oleh. Kayak apa habar pian? Selamat hajakah di jalan inggih? Alhamdulillah bapaknya pian datang selamat. Itu orang ini kada lakinya datang no bedepaan di Muhara Lawang dah. Setoran. Hanya laki datang setoran sudah. Kayak apa laki hendak betah di rumah, lalu laki kada nyaman rasa di rumah, turun laki ini berjalan duduk mawarong, seorang mau di rumah. Karena bila laki datang disarike itu, bulik disarike kada bulik dicari ada tuh di motor terak tulisannya. Tahu laki siapakah nangka itu? Ampun motor terak tuh kada tahu juga berarti bininya kayak itu tuh. Bila bulik disariki kada bulik dicariin nasib tapa bini nang itu. Itu binian lah bisa pian lah kena mun anu lakian ning aleh pian ndak tahu lah lakian ni nya kada kawah ndak dimulai ini bisa melanjutkan. Makanya bahaya banget pian ini jangan dimulai lah. Lakian ni pian ngaran orang bebetis ngaleh dijaga. Yalah gitu. Aku aja binian mun lakiannya mulai kompat juga nah sama bungolnya berarti. Mun kami lalakian di bini dua anak jelas cilai. Mumpian balaki dua anak siapa? Tak betianan siapa nama nanam siapa nama hirip jangan tak abahnya dah mau. Ubungulan kayak itu. Nah, ubungulan kayak itulah. Sudah hampihan lagi dah mau udah nih. Nah ini kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadi ada beberapa mukjizat Nabi yang ulun sampaikan itu tujuannya untuk apa? Untuk menambah kemantapan keyakinan kita kepada Nabi Muhammad bahwa Nabi orang yang paling hebat dan sempurna. Nah kita tahu mukjizat Nabi macam apa akan menumbuhkan rasa cinta semakin kuat kepada Nabi Muhammad. Nah hingga sini kita ulun sampaikan. Adapun foto tadi tuh ada kalau bubuhan petugas tadi membawa itu foto dari majelis kami yang kami cetak, duitnya digunakan gasan pembangunan majelis nah ada di Kalua. Jadi pian menukar ninto belanja sambil beramal. Ada kalau nang dijajakan tadi kada balaminating gambarnya. Itu resmi itu cetakan majelis kami, bukan foto abal-abal. Jadi duitnya kami gunakan untuk proses pembangunan majelis yang tengah berjalan sampai saat ini ada di Keluar. Ya, jadi kami ini sambil berjalan kayak ini sambil nyelam minum banyu. Jadi selalu menyalaluai kayak itu nah supaya ada pemasukan untuk majelis kami berjualan kada minta kada berjualan. Jadi pian no karyakan alhamdulillah kada no kare sadih ya. Nah hingga situ mudah-mudahan hadir hari ini berataan panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, dikabulkan berataan hajat dunia maupun hajat akhirat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin. Nyariknya kakanak amin. Hendak kawin sakok. Nang mana nang belum baanak mudahan lakas baanak. Nang sudah baanak mudahan anaknya berataan solehin solehat. Mudahan kita berataan selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat. Hidup beriman meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Tidak meninggal dunia melainkan sudah mimpi dan melihat wajah mulianya Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf kalau ada penyampaian ulun kurang adab, kurang tata krama, kurang sopan santun, minta rela lawan pian berataan. Demikian hadza minni wal afu minkum.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi ceramah agama yang disampaikan oleh yang mulia guru kita, Guru Muhammad Yanur dari Kalua. Terima kasih diucapkan kepada beliau yang telah menyampaikan ceramah agamanya, nasihat agamanya. Mudah-mudahan kita seberatan bisa mengamalkan apa yang beliau sampaikan untuk kita jadikan dalam paduman hidup kita sehari-hari agar kita mendapat keselamatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Acara yang keempat yaitu doa. Untuk ini juga dimohonkan kepada yang mulia guru kita, Guru Muhammad Yanur, untuk ini dari panitia menyampaikan tahlil al-qadarnya untuk memperingati orang-orang yang berjasa, orang yang sudah meninggal yang berjasa membangun langgar ini atau musala ini. Jadi dihadiahkan kepada mereka yang dahulunya membangun langgar ini dan mereka semua sudah tiada mendahului kita. Dipersilakan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم
يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم من عبد الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله ما جعل من شيء المقدم عليه بعلم ووصل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل وآتي ثم ما قرأناه من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة رحمة نازلة وبركة شاملة صادقة متقبلة نقدمها نهديها إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ما إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء جميع مشايخنا معلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا زائر ولا ذكر لهم وخصوصا لجميع أرواح من قصد أصحاب هذه القرية. أنت أعلم يا ربي أنت أعلم يا ربنا بأسمائهم ووصولهم وفروعهم من انتسب إليهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار سترا لهم من النار جبا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسة والأمان والأنفاء والرضوان حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. اللهم بحق سيدنا محمد آل سيدنا محمد ببركة هذا المجلس المبارك اقضي جميع حاجاتنا حاجة والدينا وحاجة مشايخنا وحاجة إخواننا المسلمين يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم. سيدنا واغفر لنا ما مضى يا وسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا تقبل الله منكم. Dengan berakhirnya doa tadi maka berakhirlah acara kita pada sore hari ini. Ulun selaku pembawa acara juga mewakili seluruh panitia mohon ampun dan maaf yang sebesar-besarnya sedalam-dalamnya jika seandainya dalam acara tadi ada dapat kesalahan